Ya, cara mengatasi kulkas LG tidak dingin bagian bawahnya. Cek, kita buka bagian freezernya. Di bagian-bagiannya untuk bagian kipas tadi aman, kipas masih bisa menyala. Sempat yang ada bunga esnya di bagian dfrostinernya ini. Nah ini, oke. Nah, proses pemasangan kipasnya sudah kayak gini, kipasnya tidak ada masalah. Tadi dfrostinernya sudah coba kita cairkan. Sekarang kita tinggal pasang panel pengatur suhunya.